Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Effendi bin Galai, berumur 35 tahun, berasal dari Sandakan, Sabah. Saya lahir dekat Sabah, Sandakan. Pindah ke sini masa umur, bukan pindah lah, saya berhijrah ke sini dalam umur, kalau saya tak silap, 18 saya dapat calling training dari National sebagai pelapis kebangsaan seawal tahun 2018-19 macam itulah. Saya jumpa boxing ni pada satu hari itu masa saya jalan-jalan, saya terjumpa satu kotak dekat tepi jalan. Saya buka, boxing. Okay, sejujurnya boxing ni ada salah satu kita orang punya sukan legacy lah, dari turun-temurun, dari arwah datuk turun ke ayah sampai ke family diorang lah, dan sampai tahap turun ke generasi kita sekarang, saya dengan adik-beradik yang lain. Saya start boxing seawalnya saya memang tak minat boxing dulu, tapi disebabkan orang cakap darah tu dah memang mengalir dalam diri saya ni melalui dari arwah ayah saya. Saya start minat boxing ni umur saya 12 tahun lah. Sebelum tu saya aktif dalam bidang sukan juga, tapi bukan sukan boxing. Saya ceburi sukan olahraga dengan bola sepak lah. Light training tu saya start light training dengan pakcik saya sendiri, sebab masa tu saya tengok abang saya training di depan rumah. Waktu tu jugalah saya berpeluang tengok diorang training sendiri depan mata. So dari situ tercetus minat tu. So saya tengok diorang berpukul sama sendiri. So wujudnya perasaan ingin mencoba tu dalam diri ya, dan sampailah sekarang. Amateur saya start umur 13 tahun. Saya dah start lawan amateur sampai umur saya sampai sekarang. Match kalau nak kira tu saya tak ingat, tapi kalau nak cakap berdasarkan buku perlawanan amatur tu, saya ada dalam 4 buku dah untuk amateur AIBA punya buku lah. Transaction tu agak lambat juga lah untuk saya berhijrah ke pro, sebab peluang tu ataupun orang cakap laluan tu untuk kita nak ke arah pro tu dalam Malaysia dulu dia kurang sikit lah. Professional so far record saya sekarang ada 3-0 lah. 3 win, 0 losses and 0 draw. So target saya untuk boxing so far, kalau buat masa sekarang ni, saya tunggu peluang dari promoter lah, sama ada diorang akan offer saya untuk lawan WBC punya title Asia, ataupun saya akan pergi lagi peringkat lagi tinggi lah. So, tak berfokus pada cuma untuk WBC, mungkin IBA, WBA, WBO pun ada. Ini saya punya orang cakap memang saya punya perjalanan hidup saya memang dari boxing lah. So far memang saya buat full time untuk trainer dan juga sebagai coaching. Ada bisnes saya lain, urusan saya dengan Tuhan, dengan anak-anak saya. So kalau nak balance tu, saya rasa tak perlu di-balance kan, sebab saya dah tahu rutin, sebab kita dalam boxing ni dah lebih kurang dalam 20 tahun lebih ya. So kalau ikut jadual tu kita dah tahu kita punya program macam mana, dan kita dah set up kita punya live training dengan live yang sedia dah. So untuk pagi saya start bangun, kalau ikut saya punya schedule, memang lepas subuh tu memang saya ada kelas. After that saya ada training session sendiri, lepas tu saya sambung continue training dengan klien-klien yang lain lah. As a coach, so dia different sikit lah dari fighter. So during bila I ada satu fight, I akan stop untuk coaching, and then I akan fokus pergi training camp, and then bila mana coaching dia beza pula, sebab saya kena training buat training program untuk fighter ataupun yang beginner lah. Alhamdulillah so far ready, so kita tunggu Disember nanti lah. Training biasa tu so kita call it is a GPP lah. GPP ni is a general program. So yang tu kita boleh apply mana-mana tempat sekalipun. During kita punya training pagi session macam mana, berbanding dengan training camp ni memang kita kena disiplin lah. As long sehari tu kita training 3 kali lah, pagi, tengah hari and then petang. Tak juga tipu lah kalau tak rasa gemuruh tu memang ada, tapi cuma sebab kita yakin pada kita punya training program lah. So far yang buat kita gemuruh tu bila mana kita tak cukup training. Dia simple. Kalau tanya pada saya sendiri, bila saya naik atas ring tu, saya akan anggap benda tu sebagai latihan. Sebab during masa latihan tu masa kita buat training ataupun sparring, kita buat macam-macam benda dekat atas. So saya akan bawa mood tu ke dalam ring.
Idola kalau Asia ni saya minat memang dari dulu tu, masa saya budak-budak Manny Pacquiao lah. Memang dia idola saya. Waktu saya budak-budak pun saya selalu kumpul dia punya VCD dulu. Pada zaman dulu dia tak ada orang cakap teknologi canggih, cuma berpandukan pada orang cakap apa VCD apa semua tu kan, pakai tape kaset. Dulu saya ada kumpul semua koleksi-koleksi itu, since dia dari zaman dia sebagai, dia punya story dari zaman dia sebagai cleaner gym lagi lah. So saya terinspirasi dengan dia sebab salah satu kehidupan dia boleh dikaitkan dengan saya punya jalan cerita perjalanan hidup saya jugalah. So dia bermula dari orang yang susah, begitu juga dengan saya. So kalau seluruh dunia tu tak adalah, tapi pada saya Manny Pacquiao seorang dah cukup lah. So dia pun mewakili Asia dan dia pun berada di peringkat yang tertinggi dekat dunia. Kalau lawan dengan dia untuk boxing match, mesti kita nak kan, siapa tak nak lawan dengan juara dunia macam tu kan. Lagipun kita boleh terima kalah atau menang tu, itu adalah pengalaman, itu adalah kenangan termanis kalau saya dapat lawan dengan dia. So peringkat tertinggi kalau dulu kita boleh marking dekat boxing ni fight dekat Las Vegas lah, tapi sekarang ni dia ada bertukar angin, so dia orang fokus dekat Riyadh, Arab Saudi lah. So kalau saya berpeluang, saya teringin sangat nak berlawan dekat sana. Even satu match pun dah kira cukup berbangga selalu mewakili Malaysia. Biggest achievement so far, kalau paling besar lah, dapat bawa kemenangan, setiap kemenangan tu untuk keluarga. Pendapat saya tak ada apa, cuma macam saya cakap, saya tak suka cakap banyak. Saya benarkan dia orang berbicara apa saja pun dia orang nak cakap, tapi yang pasti 6 bulan 7 hari bulan dia akan dapat jawapan.